ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯜꯂꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯃꯝꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯪ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯟꯕꯤꯒꯅꯨ Krishna Nangi wahiduna Thamoi nungdagi asingba tholokpa oitadi Ai nangbu pusigi thadoi Inakta lengdan thawani Che Dumai kakuna Ai nuitiba Nangna kapaga sakharabadi Ai di kamai liyaguni Natung andum milakpa taba Ngangai college ta thinga batini nangsa